Hola chicos y chicas, ahora es el reto de comer una cucharada de chile. Esto consiste en tomar una cuchara y ponerle chile. Bueno, yo le puse chile jalapeño. Aquí está mi agüita. 1, 2. Ay chicos, estoy muy nerviosa, hasta ya me dio mareo. Bueno chicos, ya me tomé la cucharada de chilito. Bueno, esto fue todo por hoy. Y fue jalapeño. Y me picó. Bueno, denle like, suscríbanse y comenten. Adiós.